Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәуижьҭеи 24 шықәса ҵит. Иахьа Гагра ақалақь аҟны иаартын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа. Аԥсны ихыркәшоуп Инал-иԥа изку жәларбжьаратәи аԥхьара. 24 шықәса раԥхьа, ари аҽны Гагра араион ахы иақәиҭтәын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә. Ари раԥхьатәи аиааира дуун, иҟарамыз амчқәа реиҿагылара анцоз аамҭазы. Еиҭеиҳәоит Даур Инаԥшьба. 1992 шықәса октиабрнӡа ақырҭқәа Аԥсны абжеиҳарак рымпыҵархалахьан. Урҭ рахьтә астратегиатә ҵак ду аман Гагра араион, избанзар ақырҭқәа Аԥсны мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи аҳәаақәа рнапаҿы иҟан. Ауадҳаратәи ашьха ахыҵырҭа анааныркыла, аԥсуаа зҭакыз амацәаз адыркуан. Убри азоуп Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба аруаа алархәны Гагра ахақәиҭтәра аплан зеиқәдыршәаз. Уи иалагеит октиабр 1 ашьыбжьышьҭахь. Ажәыларақәа мҩаԥыргон еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рыла. Иара иалахәын аԥсуаа ицхыраара иаҳзаази бџьарлеи џьаԥҳанылеи шеибыҭамызгьы, аха агәымшәареи афырхаҵареи иҟарҵоз, аӷа иҟаиҵо дақәымшәо дықәнархеит. Ақырҭқәа ҳалахь ишьҭырхит аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи, абзарбзанқәеи атанкқәеи рхымца рыжәҵон ҳаибашьцәа. Убри аан акыр ирацәаҩын иҭахоз, аха ҳаибашьцәа аанымҿаскәа ԥхьаҟа ижәылон, Гагра ақалақь ахы иақәиҭтәны, аҳәынҭқарратә ҳәаа рҽазааигәартәырц. Хәымш ирылагӡаны аԥсуаа иҳацхраауаз ирылшеит наунагӡа Гагра ҳара иаҳтәуп ҳәа абџьар кны ирҿагылаз зегьы рхьацара, дара рыԥсы еиқәдырхарц Адлер араион аҿы рҽырӡеит. Октиабр 6, 1992 шықәса рзы Гагра араион зегьы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәын. Ари аҭоурыхтәи астратегиатәи ҵак ду змаз раԥхьатәи иааиран. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра ахақәиҭтәра амш аҽны иахьа ақалақь аҟны иаадыртит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа. Уи амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аԥыза-министр Беслан Барцыц, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Гагра аиааира амш шазгәарҭаз, Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿ. Гагра ақалақь агәаны игылоу Ахьӡ-аԥша абаҟаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵараз, аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз ргәалашәара аҿаԥхьа минуҭктәи аҿымҭрала иааҭгыларц азы, арахь иааз ауаа рхыԥхьаӡара зықьҩык иреиҳан. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба, аԥыза-министр Беслан Барцыц, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахеит 237-ҩык Гаграа рҵеицәа, иара убасгьы аԥсуаа ирывагылан Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз 112-ҩык. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала Гаграа 39-ҩык Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ ҳарак рыхҵан, 53-ҩык иранашьан Леон иорден, 270-ҩык ирыҭан агәымшәаразы амедал. Ари амш иаҵанакуеит убыс аиааира мш ахы алагара рҳәоит, аха ари даара гәыхьанҭоуп. Есааира ашықәс цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа агәалашәарақәа ӷәӷәахо иалагоит, иаҳа-иаҳа ҳгәамчқәа маҷхоит. Иаҳцәыӡыз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ари ахырхарҭахь иҭахаз анахыс иааз ҳашьцәа роума, иаша цқьаны даара ари Гагра зламаҷыз ала, имаҷымкәаны Гәдоуҭаа рыҷкәынцәа роума, Ҷандараа рыҷкәынцәа, ирацәаҩны даара аҷкәынцәа ҳацәҭахеит. Иашоуп, Гагра ахырхарҭа ахы ианақәиҭха, убысҟан идырын Аԥсны ахы изақәиҭыз, уаанӡагьы ҳгәы хыҭ-хыҭ иаҳдыруан аиааира ҳаҷкәынцәа изыргоз, ҳазрывагылазгьы уи азы акәын. Ақырҭуа архәҭақәа Гагра ақалақь рнапахьы иааргеит 1992 шықәса ананҳәамза 19 рзы, ԥшьымш аԥсуа еибашьцәа имҩаԥыргоз аҿагылара ашьҭахь. Мызки бжаки рыҩныҵҟа Қырҭтәыла аҳәынҭсовет архәҭақәа Гәдоуҭа аганахь ажәыларақәа мҩаԥыргон. Жьҭаарак азы Гагреи Бзыԥи рхырхарҭа алакәылҵтәы техникеи аибашьыгатә вертолиотқәеи рыла ажәылара аԥшаара иалагеит. Октиабр 2 рзы изыцҵаз аоперациа анагӡараан Гагратәи аихамҩа азааигәара итәаз аӷацәа шьҭахьҟа ихьацан. Иара абри аҽны Универсам ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ азааигәара ахәышәтәырҭа ахыбра аанызкылаз ақырҭцәа 60-ҩык ҳәынҷан. Аԥсуа еибашьцәа рымҩа иацҵо рхы хан ақалақь агәахьы. Иара убри аҽны аԥсуа еибашьцәеи урҭ ирывагылан хатә гәаԥхарала еибашьуази хырхарҭак рыла ажәылара хацдыркит. Аиҿахысра ӷәӷәақәа рнаҩс шьжьымҭан асааҭ 9 рзы аӷа иааникылаз аҭыԥ дахцан. Абасала, октиабр 1 азы ихацыркыз, хәымш рнаҩс лҵшәа бзиала ихыркәшахаз аоперациа иабзоураны, октиабр 6 рзы Аԥсны абираҟ шьҭыхын Урыстәылеи Аԥсни рҳәааҿы. Гагра аҭарцәра ҵак ду аман ҳаԥсадгьыл анаҩстәи ахақәиҭра азаагараҿы. Уаҟа ироуз аԥышәала ҳаибашьцәа лассы иаԥырҵоит атәылахьчара аминистрра, еиҿыркаауеит уи иақәнагоз архәҭақәа. Иазгәаҭатәуп, усҟан раԥхьаӡа акәны ҳаибашьцәа рнапаҿы ишроуз имаҷымкәан абџьар. Ҳәарада, уи зегьы уасхырӷәӷәан иҟалеит анаҩстәи аиааира аагараҿы. Октиабр 6 наунагӡа ҳҭоурых ианхалоит хашҭра змам рыцхәны. Усҟан ҩашьарада еилкаахеит ари аибашьраҿы аԥсуаа аиааира ду шыргоз, ус иагьыҟалеит, Аԥсны зегь ахы иақәиҭтәын. Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа анраҳа, амилаҭ маҷ рықәхра алмаршараз Аԥсныҟа Чачынтәылантәи аибашьра иааз хҩык аишьцәа Керимоваа алахәын Гагра аҭарцәра. Дара сынтәа аиааира амшныҳәа аԥсуаа ирыцыз гәарҭарц азы арахь иааит. Аиашьа еиҳабы Амради Керимов Аԥсны данеибашьуаз ихыҵуан 24 шықәса, агәыбжьанытә 22, реиҵбы Руслан, 15 шықәса. Ашкол ахь сцоит ҳәа амц ҳәаны иара иашьцәа днарышьҭалоит. Аишьцәа хҩыкгьы иранашьоуп Леон иорден. Старший брат вперёд пришёл. Потом было так, что я, ну, если один из семьи ушёл на войну, как бы остальные или ждать, или, ну, о родителях тоже надо думать. Потом сон ночью я увидел, что брата ранили. Ну, не то, что ранили, а в воду, как будто он в яму с водой падает. Я думаю, сон, наверное, такой сон. Что-то, наверное, случилось. Я сюда приезжаю, и оказывается, на тот момент, когда я сон видел, он раненый был. Вот здесь под мостом, взятие Гагра, вначале вот этот мост, который был, его даже по Ютубу показывают, с пулемётом строчит там. Это старший брат. Вчера его ранили, сегодня я приехал. Взял я его оружие и дальше участие продолжали. А младший брат приехал за нами, обманул родителей, что в школу идёт. 15 лет ему было. И он появляется потом. Гагра ахақәиҭтәра амш азгәаҭара иақәыршәан, иахьа афырхацәа рбаҳчаҿы иаартын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа. Аԥсны раԥхьатәи апрезидент, аԥсуа ҳәынҭқарра афырхаҵа Владислав Григори-иԥа Арӡынба ибаҟа аартра иазкны иаагазааит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ! Еизаз рҿаԥхьа иқәгылаз Гагра араион ахада Заур Бганба иҳәеит абаҟа аартреи Гагра ахақәиҭтәра амши ус баша ишеиқәдмыршәаз, избан акәзар, Владислав Арӡынба ихьӡ наунагӡа Аԥсны жәлар иргаз аиааира иасимволзаауеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба еизаз ари амш шрыдныҳәало иазгәеиҭеит аныҳәа агәырӷьара еиԥш ахьаагь шацу, избан акәзар, ари амш аагара шәҩыла аԥсадгьыл аҵеицәа рыԥсҭазаарақәа ахҭнырҵеит. Иахьа Гагра имҩаԥысуа ахҭыс зегь рыла аҵаки амҽхаки ӷәӷәоуп. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ҳажәлар драԥхьагылоуп. Уи илшеит ҳаԥсадгьыл алахьынҵа анырӡбоз аамҭазын, хьаҵрак ҟамҵакәа, ақырҭуа агрессиа аҿагылара, аиааира алыршара. Бираҟ иаҩызан ҳара ҳзын иара иажәа, ихшыҩ, идырра, иполитикатә гәамч. Ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра ашьҭахьгьы уи хаҭала напхгара аиҭон Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала ашьақәыргылара. Хаҭала аус рыдиулон ҳтәыла аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аҿиара амҩақәа, ахырхарҭақәа. Хьаас иман ҳаԥсуа бызшәа ԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Уи аҳәынҭқарратә статус ашьҭыхра азҵаара, ҳҭоурых, ҳкультура, ҳнаука, ҳидеологиа. Убарҭгьы зегьы ирыбзоураны ауп иара ихьӡгьы ихаҭареи ҷыдала изалкаау ихьыԥшым ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩык иаҳасабала. Владислав Арӡынба данқәыԥшыз инаркны игәыбылра ду адын Гагра ақалақь араион. Ҵарауаҩык иаҳасабала ибзианы идыруан Гагра Аԥсны аҭоурых аҿы иааннакылоз ҭыԥ ҷыда. Иахьа ақалақьи араиони аизҳара амҩа иануп. Маҷ-маҷ аҽеиҭанакуеит ақалақь ахаҿра. Ршьапы иқәгылоит ашколқәа, акультуратә хәышҭаарақәа. Араҟа ирызҳауеит агәыӷра ду ҳазҭо аҿар. Сгәы иаанагоит, Владислав Арӡынба ибаҟа Гагра агәҭа, абри аҭыԥ маншәалаҿы аартра ҳажәлар иҵегь доуҳала еиднакылап ҳәа. Иазгәаҭатәуп уаанӡа Владислав Арӡынба ибаҟа шышьақәыргылаз ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал. Арҭ абаҟақәа авторцәас ирымоуп аскульптор Амиран Адлеибеи асахьаҭыхҩы Руслан Габлиеи. Ҳнапы иҵаҳхит, иаумариахо, иаумариахо, ҳәарада. Даара имариам, хаҿсахьоуп. Милаҭтә хаҿсахьа дууп. Уи аҭакԥхықәра шаилаҳкаауа цәгьа ҳҽазаҳшәеит. Уажәшьҭа ахәаԥшҩы иоуп уи зусу. Аԥсны ахақәиҭра сыԥсҭазаара зегь ҵакыс иамоуп ҳәа аҭоурых иазынхаз Владислав Арӡынба иажәақәа даҽазныкгьы ишьақәдырӷәӷәоит Аԥсны раԥхьатәи ахада ипозициа. Ииашаҵәҟьан, зыԥсҭазаара зегь зыԥсадгьыл алахьынҵа аӡбара иазызкыз иара игәҭакы иахьынагӡоуп. Зхьыԥшымра зхаҵоу, аҭынч ԥсҭазаареи аизҳазыӷьареи рымҩа иану аҳәынҭқарраҿы жәлар рԥыза хашҭра иоураны дыҟаӡам. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Гагра араион ахақәиҭтәра амш азы аилахәыра Аҟәафон ахаҭарнакцәа Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ шьҭырхит Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аилахәыра Аҟәафон ахаҭарнакцәа ас еиԥш иҟоу апроект рнапы алакуижьҭеи акрааҵуеит. Дара Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы ишьҭырххьоу абираҟқәа рхыԥхьаӡара маҷым. Есышықәса Аиааира амш аламҭалаз ҩ-раионк рҿы абираҟқәа кнарҳауеит. Сынтәа иазыӡбан Гагра араион ампыҵахалаҩ иҟынтә, аха ианақәиҭтәыз амш азы Ԥсоу аҳәааҿы ахақәиҭра иасимволу раԥхьаӡа акәны аибашьцәа абираҟ ахьықәдыргылаз аҭыԥ аҿы 20 метра ишьҭыхны абираҟ хшьызарц. Ҳара ҳзы ари даара акрызҵазкуа проектуп, аԥхьаҟагьы ҳус иацаҳҵоит ҳәа азгәеиҭеит асоциалтә проектқәа рзы Аҟәафон аменеџьер Асҭан Барцыц. Абас еиԥш иҟоу абираҟқәа аилахәыра Аҟәафон зехьынџьара идыргылоит қалақьцыԥхьаӡа. Иахьатәи арыцхәцәа абра фба ус баша иалхӡамызт, избанзар, 16 шықәса раԥхьа Аԥсны, Ԥсоу аҳәаа аҟны ишьҭырхит аԥсуа бираҟ. Абираҟ ашьҭыхра ахықәкы даара идууп ҳара ҳзы. Абираҟ ашьҭыхра иалахәыз иазгәарҭон, Аиааира 23 шықәса шахыҵуагьы аибашьра иааннажьыз ахьаа шымҟьац. Угәы иаахәаратәы иҟоуп ас еиԥш иҟоу абираҟ Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы ихашәыршәыруа иахьыкнарҳаз. Уи аҵак ду амоуп рҳәон ари аусмҩаԥгатә иалахәыз. Аквафон иахьатәи амш адагьы ирацәаӡаны ақыҭақәа рҿы ирылшо аганахьала ацхыраара ҟарҵоит. Убри азыҳәан иахьатәи амш иазкынгьы даараӡа иҭабуп ҳәа рзаҳҳәоит, иҵегьы ирацәаӡаны ҳаицхырааны, иҵегьы иԥшӡоу, ихаау Аԥсны рзы ҳәа абзиара иазку аусқәа даргьы рылшаратәы, ҳаргьы ҳалшаратәы убас Анцәа иҟаиҵап. Ари аусмҩаԥгатә иара убас рхы аладырхәит Цандрыԥшь ақыҭа ахадара, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа. Ари абираҟ аҭбаара 3 метрак иҟоуп, аура акәзар 6 метрак. Аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала, ахақәиҭреи аиааиреи рсимволу абираҟ 20 метра аҳаракырахь ишьҭыхын. Анаҩс араҟа иқәгылоз Аԥсны афырхаҵа Шамиль Аӡынба иазгәеиҭеит, Аԥсны ақалақьқәеи агәаларшәаратә ҭыԥқәеи рҿы иқәыргылоу абираҟқәа аҵак ду шрымоу, еиҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп рҭоурых, иҳәеит Шамиль Аӡынба. Иахьа Гагра араион ахақәиҭра амшоуп. Ишәыдысныҳәалоит абра еизаз зегьы, гәыла-ԥсыла Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит. Избанзар, иахьа 24 шықәса раԥхьа адырра ҳаман. Уи, ҳәарада, ҳгәыӷуан аԥхьанатә инаркны абџьар анашьҭаҳхыз аиааира шаҳгоз, аха абри Ԥсоу ҳанаа, убри нахыс иаҳдыруан, аамҭа аҭахуп, аамҭа. Ҳаиааира амш шааигәахо ҳдыруан. Анаҩс еизаз рҿаԥхьа иқәгылеит ансамбль «Нарҭ» акәашаҩцәа. Шьҭарнахыс егьырҭ араионқәа рҿеиԥш Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿгьы иахашәыршәырлоит ахақәиҭреи аиааиреи ирсимволу аҳәынҭқарратә бираҟ. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 1992 шықәса, октиабр азы, Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟны атәахы ианақәиҭыртәуаз, иабџьар кны иҩызцәа дрыцеибашьуан Станислав Чкадуа. Иара аибашьраан иааирԥшыз агәымшәаразы ианашьоуп Афырхаҵаразы аорден. Идунеи иԥсахт аиааира ашьҭахь. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал ииз, изызҳаз Станислав Алықьса-иԥа Ҷкадуа данмаҷыз инаркны аԥсадгьыл абзиабара иларааӡон иҭаацәа. Убри азы иџьашьатәны иҟамлаӡеит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥсны еибашьра ианақәла, аԥсадгьыл зыхьчоз рыгәҭа дахьгылаз. Асовет ар дрылан Германиа арра маҵура иахысыз Станислав Ҷкадуа абџьар ахархәашьа идыруан. Аибашьра ианалагоз Аҟәа дынхон. Анаҩс Гәымсҭатәи афронт ахь диасуеит Мушьни Хәарцкиа инапаҵаҟахь. Акыр аџьабаа ибеит Гагра араион ахақәиҭтәразы, днаӡеит аҳәынҭқарратә ҳәаа аҟынӡа. Ашьҭахь абаталион Горец далан, дрылахәын Ахбиуки Шьроми рхы рақәиҭтәра. Аԥсны аҳҭнықалақь ахақәиҭтәраан аҟабардақәа ргәыԥ аҿы аиҳабыра рыҩны згаз дрылан, анаҩс имҩа хан Аԥсны мрагыларахьтәи аҳәаахь. Аибашьра анцоз иааирԥшыз агәымшәаразы Станислав Ҷкадуа ианашьоуп афырхаҵаразы аорден. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Уаха Аҟәа астадион Динамо аҟны имҩаԥысуеит напышьашәалатәи аиқәԥаразы атурнир. Уи иалахәуп аспортсменцәа рхыԥхьаӡараҿы Џьеффи Монсон. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Америкатәи Урыстәылатәи аспортсмен Џьеффи Монсон. Атәыла Ахада иазгәеиҭеит напышьашәала аиқәԥаразы ҳреспубликаҿы аицлабрақәа рымҩаԥгара аҵак ду змоу спорттә хҭысны ишыҟоу. Џьеффри Монсон иҭабуп ҳәа иеиҳәеит ари аицлабрақәа ихы ахьрылаирхәа. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҭабуп ахиҳәааит Монсон амилаҭқәа рзинахьчареи рхьыԥшымреи дахьрыдгыло азы. Џьеффи Монсон иҳәеит Аҟәа иаара аицлабрақәа аҽрылархәра мацара ишазкым, ишиҭаху Аԥсны адунеи ардырра. Амилаҭқәа рзинахьчареи рхьыԥшымреи рыхьчараҿы илагала ду азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аспортсмен Џьеффи Монсон Аԥсны аҳаҭыр зқәу атәылауаҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ииҭеит. Москва аусура хнаркәшеит Урыстәылатәи аграаглыхратә цәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан 2016. Уи ааиртит Урыстәыла аиҳабыра рхада Дмитри Медведев. Ари ацәыргақәҵа иалахәын аԥыза-министр Беслан Барцыц напхгара ззиуа Аԥснытәи аделегациа. Ацәыргақәҵа аҟны имҩаԥысит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыци Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр Александр Ткачови Алада Новгородтәи аобласт агубернатор Валери Шанцев русутә еицәажәара. Ацәыргақәҵа Аԥснытәи аекспозициахь инагоуп ареспублика ақыҭанхамҩатә наплакқәа 14 раалыҵ. Дара гәахәарыла ирыдыркылеит ацәыргақәҵа аҭаҩцәа. Производителей пользуется хорошим спросом, открывает возможности выхода на рынок. И вообще мы стараемся поддерживать тех производителей, которые экспортоориентированы, которые имеют возможности поставлять свою продукцию на рынки России с учетом условий импортозамещения, возможности участия наших производителей в этой программе. И правительство Абхазии уже в последующем году, когда будем параметры бюджета определять, работа уже в этом направлении ведется, мы существенно увеличим наши возможности поддержки сельхозпроизводителей для того, чтобы поддержать наше сельское хозяйство. Исҳәарц исҭаху, ауаажәлар абра иааиуа хықәкыла даара аинтерес рыманы иааиуеит аԥсуаа ҳцәыргақәҵахь. Иазгәасҭар сҭахуп, иахьа имҩаԥысуа ацәыргақәҵа аартуа Урыстәыла аԥыза-министр иазгәеиҭеит ақыҭанхамҩа аҩаӡара иаҳа-иаҳа ашьҭыҵра ишаҿу. Ҳәарада, ҳаԥсуа ҳәынҭқарраҿгьы ақыҭанхамҩа, ари ҳара ақыҭанхамҩа ԥхьагылара змоу ҳәа иҳаԥхьаӡо аҳәынҭқарраҿ хырхарҭоуп, убри аҟынтә сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа Аԥсныгьы иахьатәи ацәыргақәҵа инақәыршәаны, еиуеиԥшым аиҿкаарақәа, ааглыхратә еиҿкаарақәа еиҿкааны, иҭрыжьуа атауарқәа ацәыргақәҵахь иаагазар, адунеибжьаратә еиҿкаараҿы иаҳа ҳаҩаӡара шьҭыҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны Жәлар Реизара Ахада Валери Бганба Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума аиҳабыс иалырхыз Виачеслав Володин дидныҳәалеит. Шәара аҳәынҭқарратәи аполитикатәи напхгараҭараҿы ишәымоу аԥышәа ду иабзоурахеит шәколлегацәа ишәзыҟарҵаз агәрагара. Аԥсны Жәлар Реизараҿы агәра ганы иҟоуп Аҳәынҭқарратә Дума адепутатцәа ҳаԥхьаҟагьы ҳпарламентқәа рыбжьара ишьақәгылаз аиҩызаратәи аусеицуратә еизыҟазаашьақәа ишрыцҵахо азы ҳәа азгәаҭоуп Валери Бганба Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума Ахада ишҟа иишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Шьалуа Инал-иԥа изку ахԥатәи жәларбжьаратәи аԥхьарақәа хыркәшоуп. Иахьа имҩаԥысит апленартә еизарақәа рылахәылацәа аҵыхәтәантәи реилатәара. Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Шьалуа Инал-иԥа изку ахԥатәи жәларбжьаратәи аԥхьарақәа рҿы ҩымш ирылагӡаны иҟаҵан ахыԥхьаӡара рацәала ажәахәқәа, Кавказ жәларқәа рҭоурых, ретногенез, иахьатәи аҿиара иацу ауадаҩрақәа, абызшәа уҳәа еиуеиԥшым атемақәа рыла. Аконференциа аҩныҵҟа аус руан асекциақәа хәба, дара зегьы рхырхарҭақәа еиуеиԥшымызт. Аԥсуа ҭҵааратә институт археологиа аҟәша анаукатә усзуҩ Гарик Сангәлиа иазгәеиҭеит, иара дызлахәыз асекциа аусура аинтерес аҵаны ишымҩаԥысыз. Иҟаҵаз ажәахәқәа зегьы ирхылҿиааит азҵаара рацәа, иҟан аимак-аиҿакгьы. Ажәахәқәа раҳаракра кырӡа иҩаӡон, иҿыцу аматериалқәа рхы иархәаны, аимак-аиҿак даара ирацәан, уаанӡа азҵаарақәа иқәгылазгьы иахьа ҿыц ицәырҵит, убырҭ сааҭк аҟынӡа ҳаннеиуазгьы аан. Ҳаиқәшаҳаҭны ҳалацәажәон, сааҭк аҟынӡа убри ианеимаҳкуаз, ианеиҿаҳкуазгьы ыҟан. Иаша азыҳәаны, аҵарауаҩ ду, аетнограф Инал-иԥа иара ахаҭа аҵаҵӷәы азышьҭеиҵахьан, абызшәа, аҭоурых, аетнографиа, археологиа изкны аҩымҭақәа убра ишәҟәы дуқәа раҟны ирнын. Убри аҳәаа иҭагӡаны, аҳәаа ианҭыҵызгьы ҟалеит. Аконференциа апленартә еилатәараҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иара иазгәеиҭеит, аҵарауаҩ ду Шьалуа Инал-иԥа изку аԥхьарақәа рлагала шдуу Кавказ зегьы аҭоурых аҭҵаараҿы. Ҳҵарауаҩ ду Шьалуа Инал-иԥа ихьӡ зху ахԥатәи аԥхьарақәа даҽазныкгьы лабҿаба иаҳдырбеит аԥсуа ҭҵаарадырра аизҳара амҩа ишықәу. Апрограмма иарбаз ажәахәқәа ртематикагьы агәра ҳнаргоит шаҟа иҭбаау, рҵакы ӷәӷәоу, ҳара ҳҵарауаа ишьҭырхуа азҵаарақәа. Ҳгәы иахәоит еихсыӷьрак ҳақәым аҳәаанырцәынтә, лымкаалагьы Урыстәылантәи, Нхыҵ Кавказынтәи уҳәа арахь имҩахыҵыз аспециалистцәа аӡәырҩи ҳареи ҳҵарауааи рыбжьара имҩаԥысуа аиҿцәажәара, агәаанагарақәа реибыҳәара. Аԥсны аҳәынҭқарра иалшо зегь ҟанаҵалароуп ас еиԥш иҟоу аҭҵаарадырратә форумқәа рымҽхак аринахысгьы арҭбааразын. Анаҩс асекциақәа рнапхгаҩцәа иҟарҵеит ажәахәқәа, иааизакны аконференциа аусура шымҩаԥысыз атәы зҳәоз. Дара иазгәарҭон аԥхьарақәа еиуеиԥшым аинститутқәа рҟынтә аҭоурыхҭҵааҩцәа еидызкыло, урҭ ргәы изхо ауадаҩрақәа ахьеибырҳәаша ҭыԥны ишыҟоу. Аҵарауаа ирҳәон аконференциа алҵшәа шыбзиоу, анаҩсгьы аусура иацнаҵап ҳәа агәыӷра аадырԥшит. Аԥхьарақәа зыхьӡ рху аҵарауаҩ ду Шьалуа Инал-иԥа иԥсҭазаара зегь ззикыз аус иацҵоуп ҳәа азгәарҭон. Аиқәшаҳаҭрақәа акык-ҩбак ҳнапаҵаҩ ҳҭахуп, Коми уҳәа, Ростов, Ҟабарда, ну, Ҟабарда-Балҟар Нальчик институти ҳареи ҳабжьан, аха нас аҿҳәара анҿан, аҿыц ҟаҳҵоит, егьиуеит. Уи аимадаразы даара акыр зҵазкуа хҭысуп. Аконференциа алахәылацәа русумҭақәа зегьы мызкы иалагӡаны иаарышьҭран иҟоуп Аԥсуа ҭҵааратә институт ахь, анаҩс дара иааидкыланы иҭыжьхоит. Альбина Жьыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаа ахьчаразы Аԥсни Урыстәылеи рнапхгаҩцәа 2009 шықәса апрель 30 рзы рнапызҵаҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа руалԥшьа нарыгӡоит. Аԥсныҟа аҭалареи аҭыҵреи рзы Аԥсны аҳәынҭқарра аҭагылазаашьа инақәыршәаны аҳәаа иахысуа атранспорттә хкқәеи аалыҵқәеи, иара убас аԥстәқәеи ирыцзароуп уи азы азин рызҭо ашәҟәы. Зда ԥсыхәа ыҟам еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра зықәшәо рышәҟәқәа еиқәшәамзар, уи азы аӡбамҭа рыдыркылоит Аԥсны агәаҭаратә еиҿкаарақәа. Аҳәынҭқарратә ҳәаа ахысразы ишьақәыргылоу аԥҟарақәа еилазгаз Аԥсны азакәан инақәыршәаны административтәи, иара убас ашьауӷатәи ҭакԥхықәра рыдҵахоит. Аҟәа имҩаԥысит агәыҳалалратә фонд ҿыц «Азҳара» аӡыргара. Уи аиҿкаара аԥшьыркит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа. Хықәкыс иамоуп хҩык ахшара иреиҳаны измоу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара. Агәыҳалалратә фонд ҿыц «Азҳара» аиҿкааҩцәа хықәкыс ирымоуп Аԥсны адемографиатә проблема аӡбара ацхраара. Аԥсуа ҭаацәарақәа реизҳаразы, ахәыҷы рацәа рхылҵырц азы ирымазароуп изықәгәыӷуа, иӷәӷәоу афинанстә шьаҭа. Адепутат Леонид Чамагәуа излеиҳәаз ала, шықәсык ахь ииуа асабицәа рҟынтә 300-ҩык раҟара аҭаацәараҿы ахԥатәи хәыҷқәоуп. Афонд қәнагала аус ауразы шықәсык 40 миллион мааҭ рҟынӡа аҭаххоит. Аԥхьатәи аамҭазы аҳәынҭқарра ацхыраара иақәгәыӷуеит афонд аиҿкааҩцәа, анаҩс амалуаа, иара убас дарбанзаалак агәазыҳәара зауа иалаигаларц илшоит аԥара. Абра ҳалацәажәон аԥара ахьааҳго. Абри азы ақәҵара ҳадаҳкылеит, иара абиуџьетынтә аԥарагьы убрахь иҭало. Уи адагьы ҳгәы иаанагоит, нас, Аԥсны аус зуа, нас, абизнесменцәа ахаҵгылап, насгьы, нас, ачынуаа, иара иахьа сыԥсыуоуп ҳәагьы зхы зыԥхьаӡо, Дус илшарала 50 мааҭ акәзааит, 100 мааҭк акәзааит, мызкы иаларҵо иалагар, убри алагьы афонд азҳап ҳәа ҳгәы иаанагоит, уигьы нас убра излаҳԥхьаӡаз ала миллионқәак, 10-15 миллион мааҭ аҿынӡа иҵегьы еидаҳкыларатәы алшара ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри азҵаараҿгьы убас ҳгәы иаанагоит, раԥхьа инаргыланы аԥсуа милаҭ иреиуоу абра ҳҽеидаҳкылап ҳәа. Иҳавахнахугьы иааидҳарбап, ҳарҭгьы ҳахәҭатәы шақәаҳҵо, аимакаатә еҵкьыс ҳаидызкыло аусқәа шырацәоу. Абра аиндаҭлара аҭахызаргьы абра иҟаҳҵап. Леонид Чамагәуа иажәақәа рыла, адепутатцәа зегьы мызктәи руалафахәы еидкыланы 340 нызқь мааҭ афонд иахырыԥхьаӡалахьеит. Еиҿкаауп афонд ахылаԥшратә хеилак. Уи аилазаараҿы иҟоуп Жәлар реизара ахантәаҩы, Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы, абыргцәа рхеилак ахантәаҩы, иара убас Аԥсны анацәа рхеидкыла анапхгаҩы. Гәлиа Кьычԥҳа иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу афонд аиҿкаара аҭахуижьҭеи акыр шааҵуа. Ҳара ҳҳәынҭқарра заҟа еиӷәӷәахо аҟара, егьырҭ амилаҭқәагьы ара инхо иаҳагьы рыԥсҭазаарагьы бзиахоит. Уи агәаанагара са исымхәыцӡеит, егьырҭ атәылақәагьы аҿырԥштәыс иааугозар, убас иаҿуп. Ара иҳаланхо амилаҭқәа, иҭабуп идуӡӡаны, ҳаԥсадгьыл ҳа ҳаиԥш даргьы бзиа ирбоит, егьиуеит, аха дара рышьҭахь егьырҭ аҳәынҭқарра дуқәа ыҟоуп. Шәахәаԥш, ауахәамақәагьы ара идыргылоит егьырҭ атәым милаҭқәа. Гуманитартә, агәыҳалалратә абарҭ иаауа ара егьырҭ амилаҭқәа рзы иаауеит. Шәа ижәдыруа заҟа аҷкәынцәа аҭахаз, убырҭ рцымхәрас иҵегьы иазҳар, абри азҳарагьы захьӡыз убри азоуп, иҵегьы иазҳарц азоуп ҳа ҳмилаҭ. Ҳа ҳҳәынҭқарра ҳарӷәӷәалароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ари еилыркаароуп егьырҭ амилаҭқәагьы иҳақәынхо. Адепутат Леонид Чамагәуа иажәақәа рыла, зныктәи ацхыраара 100 000 мааҭ рҟынтәи 200-300 нызқь рҟынӡа ишьҭыхзар ауеит, афонд ахь ауаа иаарышьҭуа агәыҳалалратә лагалақәа рхыԥхьаӡара иазҳар. Агәыҳалалратә фонд азҳара аусура ахацыркра азыԥхьагәаҭоуп иааиуа ашықәс ианвар мза инаркны. Амра Мҷыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изадуп секундк ала аласра 3-5 метр, аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 10 градус, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 8 градус, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 10 градус, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 11, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 14, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 15, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа уахынла 15, ҽынла 25 градус рҟынӡа. Афон Ҿыц уахынла 16, ҽынла 26 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 14, ҽынла 25 градус, амшын аӡы аҟәандара 23 градус рҟынӡа. Абри ауп иахьазы. Шәахьыҟазаалакгьы агәабзиара шәзеиӷьасшьоит, абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы ишәымган.